Дуҫтар, ишеттегеҙме? Тау-тау хәбәр тапшырыуы яңы хәбәрсе алып барыусылар эҙләй. Кастинг нисек үтә икән? Күреүебеҙсә, кастингка бик күп дуҫтарыбыҙ килгән. Шулай булмай ни, бөтәһенең дә зәңгәр экрандарҙа йондоҙ булып балҡыһы килә. Шуға ла ҡыҙҙар-егеттәр бик етди әҙерләнгән. Тимур, һин кастингка ни өсөн килдең? Мин йондоҙ булғым килә. Кастингты режиссер һәм мөхәррир ағай-апайҙар үткәрҙе. Улар дуҫтарыбыҙға төрлө һорауҙар бирҙе. Камера алдында дөрөҫ һөйләргә өйрәтте. Мәҙинә, һин бит сәңгелдәк тапшырыуына йөрөй инең. Ниңә тау-тау хәбәргә килдең? Мин бит сәңгелдәк тапшырыуынан күптән киттем пенсияға. Менә тау-тау хәбәргә килдем. Тау-тау хәбәрҙе ҡарарға яратаһыңмы? Әлбиттә, унда бит һәр ваҡыт ҡыҙыҡ яңылыҡтар була. Кастинг ике өлөштән торҙо. Тәүҙә үҙең менән таныштырыу, һуңынан ысын алып барыусы кеүек яңылыҡ еткереү. Кастинг ауыр булдымы? Юҡ, минең өсөн ауыр булманы, сөнки мин бәләкәйҙән үк шиғырҙар һөйләйем. Хәбәрсе ниндәй булырға тейеш? Ул күп шиғырҙар белергә тейеш, уның бай теле булырға тейеш. Тау-тау хәбәр тапшырыуына кастинг бик ҡыҙыҡлы үтте. Һәләтле ҡыҙҙар-малайҙар көнө буйы үҙҙәренең таланттарын күрһәтте. Тапшырыу менән яҡыныраҡ танышты. Тиҙҙән уларҙы тау-тау хәбәрҙә күрерһегеҙ әле. Кастингка килгән ҡыҙҙар-малайҙарға афарин тип әйтәбеҙ. Дуҫтар, һеҙ уларҙы тиҙҙән телевизор аша күрерһегеҙ. Тамыр менән ҡалығыҙ. Данил Ғәлимов, Вахит Хәлимов, Тау-тау хәбәр өсөн.